Osan laiha ba sosa modo, halo etu senoura de'it mós di'ak belun sira. Primeiru koer senoura i depois tau mina ho azeite uitoan ba panela, liis-mutin, masin, como sempre, kedok. Hotu tiha ita fakar senoura ne'ebé mak ohin ita koer ne'e. Keta haluha kedok fila fali, hodi nune'e sira bele rei malu to'o baruk. A seguir ita fakar foos ba. Iha ne'e ha'u uza foos kopu ida de'it. Se imi barak tau kopu barak tuir kuantidade ne'ebé imi hakarak. I depois kedok ne'e, belun sira keta haluha kedok, hodi nune'e sira bele rata. Depois disso, mete água. Kontinua kedok nafatin, depois hein nia tasak, belun sira mak ne'e. Haree took ba nia sai hanesan ne'e, ida-ne'e tasak ona. Hanesan ohin ha'u dehan kuantidade konforme imi, se imi barak tau etu barak, senoura barak, bee barak, se imi uitoan tau uitoan de'it. Bem, ida-ne'e mak rezultadu finál. Semoga imi gosta.